Halo Bu, Assalamualaikum. Ada yang pernah ngalamin baby rewel? Karena si Alesa udah 2 hari rewel. Ternyata hidungnya meler. Nah, aku sedia 2 ciho. Yang merah buat demam dan yang biru buat bakil. Nah, si Alesa pilek, flu, jadi aku olesin yang biru di leher dan di pundak. Setelah di pundak aku selalu diolesin di punggung dan aku elus-elus lembut merata. Karena si Ciho terasa hangat di tubuh, si Alesa sudah mulai enakan napasnya, udah mulai nggak rewel lagi, udah nonton. Alesa udah terasa ngantuk, jadi tertidur. Nyenyak banget, terima kasih Ciho.